Ces Vajtswv kuj qhia rau kuv thaum kuv mloog tus niam tsev thawj coj, nws coj qhia kuv thiab qhia Vajtswv txoj lus kuv ces kuv paub tias tej ko thaum tej ko Vajtswv tsis nyiam, cov neeg zoo li ntawd tsis muaj ib hnub yuav txog Vajtswv teb chaws. Ces thaum thawj nws pib qhia mas kuv tawm tsam os, xyov nej hnub no nej kawm nej no li cas tiam sis tus uas nyob hauv kuv chim heev thaum nws qhia kuv, thaum nws qhia kuv txog kev zoo nkauj pleev ntsej muag nraum no mas kuv chim heev rau qhov yus yog tus nyiam ua li ntawd puas yog? Yus yog tus nyiam ua li ntawd ces yus chim siab heev, yus chim heev thiab yus npau taws ces yus xav los tawm tsam yus tias yus tsis hais kiag rau nws tab sis yus hais rau cov niam tsev tias yus ua zoo nkauj sab nraud xwb, nyuam txhaum leej twg na. Kuv hais li no kuv tus kheej os, kuv hais rau cov niam tsev li ntawd. Tiam sis thaum uas tus niam tsev ko, thaum kuv mus nrhiav kiag Vajtswv txoj lus los pom txog tus poj dab Yim Xeem Mees tus yawm ntxwv uas nws ntiav Vajtswv haiv neeg poob rau kev txhaum na. Ces tus poj dab Yim Xeem Mees no nim no nws yeej nyob hauv peb cov niam tsev thiab peb mus ntiab ntau tus dab los tus poj dab Yim Xeem Mees no nws yeej nyob nws thiab nws kav peb thiab nws siv peb tus kheej no mus ua tej yam phem thiab qias na, thiab nws khi peb tus ntsuj tas na. Ces thaum uas kuv los rau hauv Vajtswv txoj lus ces yog peb cov niam tsev peb thiaj tshaj peb pom txog Vajtswv txwv tsis pub peb muab peb lub cev no tias txaus duab na, kuv tau muab kuv tus kheej no ua ob kab plaub muag no nej yeej pom yom. Kuv kuj txaj muag heev, kuv tuaj ntsib nej tab sis Vajtswv twb zam txim rau kuv lawm, ces kuv ua Vajtswv tsaug qhov ntawd. Ces kuv pom hais tias thaum uas kuv tuaj mas kuv yeej txaj muag rau kuv ob kab plaub muag tias kuv tus neeg no zoo li no ua cas tsim nyog yuav yog Vajtswv ib tug tub tib lossis yog ib tug uas yuav mus ntaus rog na. Qhov no ib qhov txaj muag heev, tiam sis kuv ua Vajtswv tsaug dab ntxwg nyoog yeej nkaug kuv txhua lub sij hawm os. Tab sis kuv hais tias Vajtswv txoj lus twb qhia cai tseg rau kuv hais tias txawm tias kuv tej kev txhaum yuav liab cuag ntshav yuav dub yuav doog los Vajtswv nws yog tus yuav ntau dab pog li daus thiab plaub yam. Dab ntxwg nyoog nws tsis muaj cai los tshuam thuam kuv txoj hau kev thaum kuv ua hauj lwm lawm. Ces kuv ua Vajtswv tsaug heev os thaum Vajtswv hais rau kuv tias, thaum kuv tawm tsam Vajtswv hais tias txoj kev zoo nkauj no, thaum kuv tawm tsam pib tawm tsam Vajtswv niam tsev thawj coj thiab kuv pib tawm tsam Vajtswv ntag ces lub sij hawm kuv tawm tsam tas ces muaj hmo ntawd kuv nce txaj pw ces zoo yam li kuv mloog ib zaj lus tas thiab ces kuv kawm Vajtswv txoj lus thiab ces nws hais rau kuv tias cov neeg zam plaub daj plaub liab, cov neeg tias muab yus lub ntsej muag thiab muab yus lub cev no na, mus muab tej koob coj los nkaug ua tej tus duab rau lub cev na. Filipis nws yeej hais meej meej li ntawd, ces cov neeg zoo li ntawd tsis muaj ib hnub yuav mus txog Vajtswv lub teb chaws. Es kuv tu siab heev ces lub sij hawm ntawd kuv cia li txhos caug xov tej thiab kuv quaj tag nrho kuv lub phauv kuv lub plawv tuaj yom. Kuv quaj quaj tias Vajtswv, tus neeg zoo li kuv tsis muaj ib hnub yuav txog koj lub teb chaws, thov koj zam txim pub rau kuv. Quaj tag nrho kuv lub plawv os, kuv paub tias kuv ua txhaum lawm, kuv ua txhaum rau koj lawm, tiam sis thaum kuv ua txhaum rau koj lawm kuv tsis paub, thov koj zam txim pub rau kuv. Ces kuv quaj tag nrho kuv lub plawv ces thaum ntawd kuv quaj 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 rau Vajtswv ces Vajtswv tias me ntxhais, kuv zam txim rau koj. Thaum ntawd kuv kaj kuv lub siab kaj siab lug na, ces kuv paub tias Vajtswv zam txim rau kuv lawm. Ces qhov ntawd yog ib qho kuv xav hais rau hnub no peb cov niam tsev hluas coob nyob ntawm no yog nej txhob ua li kuv, thiab txoj kev thaij ntsej muag, txoj kev tias peb mus yuav tej tias tsaj fab tsaab diam lossis peb mus yuav tej tias miv fam kim kim los pleev peb lub plhu na, peb tseg kiag txoj kev no mus, peb tsis txhob ua lawm. Rau qhov peb ua peb puas pom tias peb pleev tas peb lub plhu ntawm dab ib puas xwb, thaum peb cov khoom ntawd tas lawm peb lub plhu dub li qub. Kuv yeej yog ib tug neeg siv tas los kuv yeej paub. Tiam sis thaum kuv los kuv zoo rau sab hauv lawm, Vajtswv kho kuv zoo tas no sab nraud, kuv tsis pom qhov uas yuav tias phem lawm ne. Kuv pom tias zoo tag nrho ne. Ces hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus ces hnub no peb yuav tsum paub tias Vajtswv tsis nyiam tus uas zoo nkauj sab nraud na, Vajtswv nyiam tus uas zoo nkauj sab hauv. Ces qhov no yog qhov kuv xav thawb rau peb cov niam tsev hluas, nej lwm tus tsis tau mus ua los txhob ua lawm, uas tus ua tau ua lawm los thov Vajtswv zam txim rau peb, tib tib ua peb lub, thov Vajtswv thiaj yuav zam txim rau peb os. Tsis yog tias peb lam lees lub ncauj, tiam sis lub siab tsis lees os, lub siab tsis quaj dig rau Vajtswv, peb tsis muaj ib hnub peb yuav dim peb lub cim peb ua na. Dab ntxwg nyoog tus poj dab Yim Xeem Mees no mas nws siv tag nrho peb cov niam tsev, khoov tag nrho peb cov niam tsev li. Nws siv peb muab peb lub cev no na, muaj ntau tus tseem muab peb tej pob txha no chais kom nws nyias zoo zoo nkauj noob muag ua tej yam tus poj dab Yim Xeem Mees mas nws siv tag nrho peb cov niam tsev li. Ces hnub no kuv los ua tim khawv txog qhov Vajtswv tau pab thiab Vajtswv hais rau kuv tias cov neeg zam plaub daj plaub liab, cov neeg muab yus tus kheej no, muab koob coj los taug tej nqaij thiab kos duab rau yus tus cev, cov neeg ntawd tsis muaj ib hnub yuav pom Vajtswv teb chaws. Qhov no yog ib qho tu siab tshaj plaws. Kuv tig mus saib pom peb cov ntseeg coob feem coob peb yeej ua li ntawd lawm. Ces hnub no kuv xav muab zaj uas Vajtswv hais rau kuv, kuv qhia rau peb paub hais tias txhob ua li ntawd lawm. Hnub no kuv yog tus ua, Vajtswv qhia rau kuv lawm, kuv los ua tim khawv qhia rau peb cov uas tsis tau ua tsis txhob ua lawm. Uas cov uas niaj hnub pleev xim daj xim liab rau tej ntsej muag tseg kiag txhob ua lawm. Qhov no tsis haum Vajtswv siab. Yog tus twg xav mus Vajtswv teb chaws tiag peb tsis txhob ua li ntawd lawm. Peb tseg kiag thiab peb zoo sab hauv sab nraud yeej zoo lawm, Vajtswv txaus siab rau peb lawm. Tsis yog tias peb zam sab nraud zoo, tiam sis peb sab hauv nws tsw lwj di, zoo yam lub nws qhov ntawd neeg tuag yom. Ces hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus zoo heev, kuv xav tias hnub no yog tus mus yuav tau, tus uas yuav paub hloov ces yuav mus tau ib kauj ruam. Tiam sis tus tsis paub mas nws yuav chim heev os, tiam sis tus chim hauv tsis yog nws na, yog dab ntxwg nyoog xwb na. Peb yuav tsum paub li ntawd. Ces ua Vajtswv tsaug hnub no peb zoo siab peb tau tuaj pom nej, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, ua Vajtswv tsaug.